Ekero okobaga omonyaribari, ekero otagete omonyaribari etenena ote ng'a omonyaribari tenena, onye mbosongo iga gwatenene nonya na etown gati gati igaa, ng'aki ogokora omanye ng'a oyo na omonyaribari otari monyaribari. Eywo ekobwatekana amo na estatement yabe yakwanetwe amo na omosike Ben igoro ya eywo naye kwamochi komenta ng'a kotanyora enchera ndanyebeke ekiya ng'a airanie gose na eyanga eye abwate tari eyaye. Ng'aki egete ng'aki oranyare koba godefine omonyaribari koreng'ana naye gose nainwe baria mwarenge ase emeeting eyio. Egento gia kabere ekero okoiraneria ekio onyare igoro ekero mwabekeire omosike sairi amamocho ekero nakwanetwe sana ase egeikaro eke igoro. Ekero abekeirwe amamocho aya, mwanyarete koba mokorigereria ring'ansa chinde eproposal yaito gochia ase omosike sairi neye gose tomotomere gose na abagaka gose tomorangerie gose tomonyore gose tonyore abanto baria barang'e nere bamotebie ng'a nomochete iga na iga na iga ng'aki togokora. Mbuya mono, eminto Aaron, ase amabori aya kwaboririe, goetera ase omojumbe oito Nyaribari Church, omosike Zairi Chanda. There is a omorobereri noro bwogochia komiti omosike Chanda. Naende bono yarorekanire ng'a oyominto Apoko nare ime mono ase Chanda, Nabo arabe ase omorobererio oyio, egere atotang'ane, chanda aumerwe, akwanerwe, erinde amanye ng'a naki abanyari baria batagete. Onye mwategererete espeech ya igoro, nonya na ase espeech y'omorai okorokwa ng'a Moindi, oyio okabera MP ya Masaba, nigo atebete ng'a onye ndiri obomo obo bwarenge oo, ekero onde omobunge, Kanga at least mwachete monsemie, montebi ng'a naki mbwenerete gokora ki? Mbwenerete koraa. Ekaba supported noyominto George Nyamweya, ekero atenenete gokwana, agakwana igoro ye katiba ya Kenya. Agakwana agaquote about article one of the constitution. Nigo atebete ng'a chinguru chionsi pi nigo chire bestowed ase Abananchi. abananchi. Abananchi nabo bakwamua. Zaire nere omojumbe bono iga, o Nyaribari Church. Naende abananchi abwo ba Nyaribari Church, batebe ng'a toroche ng'a bogambi bwa Zaire mbori gotoira buya, naende nabo baramwebe aye naende oyo Oyonde. oyonde. Nkwamboria ng'a naki toranyare go define omonyaribari. Omonyaribari one, nigo are by birth, naende a belong maybe all our clans chire chia Nyaribari. Aiboire Nyaribari, naende aiboire korwa ase chiclan chiaito chia Nyariba, chia Nyaribari. Oyio nere omonyariba, omonyaribari. Whoever ogocha ore assimilated gocha Nyaribari through maybe buna bono Zaid Chanda, oyio ore otabwati enyomba yaye ase Nyaribari, Lakini noare noare Nyaribari as a voter. Gwatiga goteba ritang'ani mweshimiwa ng'a aiboire Nyaribari Yes. gose aruete ase enyomba yabo y'abanyaribari. Aiboire Nyaribari goetera ase chinyomba chire Nyaribari. Nong'igwete? You can define omonyaribari buna omobiare o Nyaribari oiboire ase chinyomba chiria chire Nyaribari. Ee bono. Igo koreng'ana Oyo nere omonyaribari. Igo koreng'ana na ne definition yao gose na amaereso ao gose na okorora kwao kwa omonyaribari, omosike Sairi tari monyaribari? Omosike Sairi na omonyaribari through the registration ya voting yaye. Nigo are omonyaribari through registration of voting.